Amin. Huria nahina holongan itu hatta marlas ni roha dohita arion makalason parningotan ari hananai Yesus Kristus imadalan hasitongan dohot hanguduani ia manaik ibana tu benua gijang dada nanaik mangun pihok kita alai na usaha do ibana tuha bangsana jala mengarajai saliling-lilingna tahala somma hananai na tu surgo di bagasan puji-pujian dohot roha mauliate ala ibana nang manaiki narodo ibana muse mangalap kita tau kak marohata marsobatu raja nang monangi jala nang mengaradi ingana pihita mare de mahita sian tukuede HKBP nomor siap Rusia ayat sada satu ayat dulu. Oh
Tuhan Yesus Kristus, dohot goar nito di parbadia, na tumopalangi dohot tanaon. Amen. Songonod di dok Tuhani, bahenok kudo sogot namonangi rap dohot au kudul di habang sakti. Songon au namonangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak ni natumipuli, nang manaik tu banua gijang jala hudul tu siamun ni debata. Sai suruh matot di parbadia tu rohanami, asa ibana totong mengajari rohanami. Leho tu hame parhalado na burju tu hatam. Pargugoi manasida, asa totong diradoti nasida ulaonna. Jala asa marsahala nasida mangalo isuk ni sibulisi. Asa tung rarat harja ommu di hasianganon. Pai masudemu sumpea diturun ni pakmu. Sai pamonang mahami salhuna manaluhut dosa dohot hamatean marhite-hiteho. Ai hodo namangolu dohot namangonggomi rab dohot amai dohot todi parbadia. Amen. Sian Markus ayat 10 bitu 10 mabuk kami sian ayat 15 sahatu ayat 10. Jadi ninna mamadok nasida laho mahamu tuliat pertibion jami tahu kamu ma barita nauli tunasa natinoppa na porsea jala tardidi dapotan haluaun alai na soporseai hona uhum do
ido sahakna atong rak mangilugo ko mahita tutuhan di bata. Ale Tuhan di bata, saya parkubu mahami maulahon na hukbar upati ini. Amen. Asi roham dihami, saya patotong ma dihami roha hamaloteon tuho. Otot di parbadia, pangapuli na marsa roha, pamalung masalhut na bernit, binahin di dosa nami. Roma ko mangingani hami, asam marlasi roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asli roha, say unang tulak hami, say tangi humahami, ho ali di bata ama, anak dotod di parbadia. Amen. Tabi gay baga-baga ni di bata taring waktu hasasaan di dosata. Ise be mga luhon akka na pinili ni di bata do na mamitori. Ise do na madyago uhum hamaguan, Kristus Jesus do nang mate. Alay, dia holanin, nang mula mangulu do, jala di siamun di batado ibana mangut di hok kita. Hasang apa madi di batana di bijang. Amen.
turpuk epistel di pesta perninggotan hananain ni Tuhan Yesus sadarion tarsurat di pesalmen bitu ono pulalu mamuk pamesian ayat 10 sahatu ayat 20 dolok ni debatado dolok basan go akapus sudo dolok basani maribu-ribu do huretan di bata di tonga-tonga nasida do Tuhane hirasinai di bagasan abadiau pinuji ma Tuhani ganupari dok bedi papor sabto tuhita debatado mangurupi hita ido sahakna martua do akan atau mangihon hata ni debata jalan naupiosa amin. Songon nahin tidak kun idongat sa hapor siyaon bisa dok portigion rak mahita madok. Au porsea ulibata jahuba ido ama perbuko na suatu dosan nat mo paangit dotan. Au porsea di Yesus Kristus anak nilibata jahuba na sasadai imanan kibuhon di si Maria magabi-gabihan siya to di Barbalia adora suka bubuan ido tuhata na tumaw na berni di pangumuman ni si Atus na mateterpadal no ibana bihaw pinarsiya na tuwag tuban waturo bungitano na mula kumangol di hari patulubo na manay tusulo lau kundi siya munilipata jaguba amanay parti kung maswatu siya isima ibana pa ibamulat sugot utang mangulumi harap na mangulo au korsea ditutup Barbadia jarak ada sana Uria na Barbadia Uria ako pandala Kristen akka na Barbadia do lihat saan dosa do lihat tayo na madok mula mangulo sugot dan diharap na umate
Huria na hinaholongan ni Tuhata, di hananaik di Tuhan Yesus, di pasunggulhor do tuhita, ikon rade melepas untuk mengalami na umuri. Di natarhisat Yesus tugijang, hirana marsirang salileng na do pakilalaan ni sisiani. Hirana aguan, gang kurohana, ala guru nagabe haposan nasida salilingon dang rabbe doho nasida. Songon pakilalaan ni sisiani do sipata hita di keluarga. Adong do tikina natoras ikon marsirang sian ianakonna ala borhat tu pangaratuan. Manang ikon tadi konopta ngolu naung naman lahu majalo ulaun naik baru. Hananai ini Tuhan Yesus mengajar kita melepaskan dadai ujung ni saluhut. Manaik Yesus tu banua gijang asabui do saur ibana tuna upidang dang bedia bati inganan nungabui ibana roh tu kamar ni akaya na kota na marukil ala persiajaran manang pardonganonna. Roma dongan ina dinaluja marhobas di dapur mangarade si panganon. Songone nang tupar karejuan ni akka ama na gudang mangadopi hamaulon. Di zamanon jok-jok do terjorat hita di kehadiran nasemu. Raphutul do hita di sada sopa. Alai ganuk do lalap mamereng namasa sian ponsel nabe. Hanana ini Tuhan Yesus maju ganuk keluarga asa marsiajar taringo tu kehadiran batin. Nang pedang diida si malolong ta Yesus alai porsea do hita na adong do ibana. Lasongon ima di keluarga pangajarion ha porseaon na umuli ima molo ganuk ruas ni keluarga makilalahon holong dohot dukungan ni anggota keluarga nang peso paado-pado buih hita dohot nasida molorap di bagasan jalan iho ni tangiang dang dia bati inganan na holang manang dau hita masih holongan. Yesus si parmonang nuai manaik tu surga. Dio-dion ibana do hita saat tuha sangaponi jala dijo hita gabe si tidangina. Alani i molo taulahon akka ulaun nang pena mehmet alai di bagasan bulus ni roha isarani mangula-ulaun dijabu sopola marungut-ungut tangi tu holso manang hoi-hoi ni dongan sabagas benge mangajari akkayanakon akkanauli jala argadoi gabe siti dangina dada ikon patu-pata ulaun na balga gabe siti dangi ditongani keluarga ima papatarhon mulu na maripola nyojar ni holong ni Tuhan ditongani portibi nagok hosong marpamuati rohatta di akka haurangan di dongan. Nuai dang apalaman tu taida parengguluan di portibion alai hananaik ni Tuhan Yesus mengalehon pos ni roha nahok tu ganuk keluarga dang portibion ujung di perdalanata alai surgo do pakirimon si songonom ma marguguhin keluarga asa unang murama tapor ati pe rongom hamaulon ni ekonomi jalalam menurun hahipason manaha kita dada ala guguh kita alai ala taboto ulaun ni keluarga nasa sitongna ima Yesus nungamonang jala paradi inganan dihita.
hananay ni Tuhan Yesus mangubah panapatatta tu taruh ni jabutta. Unang ida taruh ni jabung gabe abad-abad hasasarta tu tuhatta. Alay ida may gabe harbangan majakon padonganion dohot perlinggoman na manottong siang Tuhan tuhatta tu pangisi ni bagasta. Taujungi ma ganuk ari di bagas tangyang dohot roha mauliada. Disido hilalauta ia Yesus nang manaik tu surgui say miat do ibana di tonga-tonga di bagasta. Tapi kema magidion ada puji-pujian paduan suara biasa mana.
Imana mangaramuti ati-ati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhutna. Dihamuna kamang doho tinang tajakon mahata di debata nagabejabita di parpunguata sadarion ima di hari perningotan hari hana naik ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di buku ulau ni akapostel pindu naparjolo mamuka ayat naparjolo tolhas di ayat 10 sada. Takasma tapai hutihut asa hujau kami mah tuhita saluhutna. Ulau ni akapostel pindu sada ayat sada sahat rodi ayat 10 sada songonon marino. Nunga sidung niang hubain ale Theophilus berita naparjoloi taringot tu saluhut ulaun dohot poda na pinuka ni Yesus sahat rodiari hahihisatna dung jolo dipatihi ibana marhite-hite tondi parbadia aka apostel na pinilit nai dung salpu hapersuhon na tinaon nai di bata dapat do diri na mangolo tunasida marhide-hide lantanda imana pinatari dahonna dirina tunasida leleng ni obab puluari dohot maka tahun taringot tuhara jauh ni debata jadi dinadomu ibana dohot nasida dipatihi mah naso jadi meret nasida siang Yerusalem sojolo di paima baga-baga ni amai na binege munai sianau ninna ai do didihon ni si Johanesi alai ton di parbadia do didihon ton tuhamu dang pola biga hari-hari laos disukun akan apungui mai bana akanin nama pajong-jongmu masal ngari ali Tuhan hara jauni di Israel alai nin nama panduk nasida dang rodi hamui boto tahun nak manang pembasna nabi nuhuli amai guru di huasona sambing alai jalo omu na do hagogo niton di parbadia na songkop tuhamu gabe sitindangiku mahamu di Yerusalem dohot di sandok Judea dohot di Samaria sahat rodi ujung di tanoon jadi dung didok songon jadi satma ibana di banok noti nasida dungi di holimi umpunima ni bana siang jolo ni mata nasida dina tiniluton nasida dope ibana nalawi tugijang nunga jongjong di lambung nasida dua halak parulos namar linang-linang akka namandok oh hamu alak Galilea masa jong-jong hamu mamereng do pagijang anggo Jesusi natarhisa ibana siang lapung muna tuban wagijangi narodo ibana sogo songon nani idamuna ibana lau dompak ban wagijang ido dianggo sahatna akamanami dohotina nami dari bagasan holong itu hatta Yesus Kristus ra boy mata bayakon songon sahalak panglima monang di parperangan maralo ka bangso nasige olang ibana sian di parperang medang perangi ditorumbulak ma ibana tu negara jala jupang niaka pamarentah panggongkom narung di negara nai nang doh taka dongan senegara laus madapaton di panglimai na pasti penghargaan na pasti saya tarpai manuaka kumaliang nai diharoroni panglimai lahu maka tahun suarana nang pengalaman berbagi pengalaman dan yang pasti yang terakhir dia akan diberikan penghargaan dan tempat singgah sana yang bisa menjadi sada tanda perningotan mai
di ibana nang di sejarah di bangsui. Songonido niandang dos niang maluta patudos di hahihisat ni Tuhan Yesus. Alay songonido boy da lapatan ni Tuhan Yesus on. Dang nan molodidok penaik ibana tu surgo alay dang nalaus manadiko kita sanggup na doy. Molodidok penaik ibana siang surgo siang portibi alay namar lapatan di namulak doy bana dang nagabilaw manadikon kita songon tanda persirangan di sahalak di jolma melujuk pang matikin melujuk pang maumpas na gabi ko mamarta dikata gabi songon lima dumun na dang nay alay da kumoto na buhama mo sa pakilala ni Aka Aposteli nang kasisyan ni Jesus dan nahditagam to ibanaon Jesuson asa tetap may banarap dohot aka sisyani Allah mabaritahon baritan na uli nang mabaritahon harajaon ni debata songon na selanon sebelum Yesusi mate di hau pinarsilang. Memang aka manginang di boto Tuhan Yesus do songon dia do biar ni rohani aka apostoli alanunga di dani Yesus hati hai mulak mo sa kita tigina ko natakupi Jesus nitong martangyang di Porlak Getsemani sebelum na ahaman ni Tuhan jaga maham imatu si Petrus Yohanes doa kadongan nei tetapi mereka ternyata tidak begitu siap siaga ujung kami hola takut mah Jesus holang hola takut Jesus Peter marserak doa ka sisian nei Peter marlaweru doa ka budian ni halahi aka sisian nei dirapot to masih Petrus ate Petrus gubereng horodongan ni si Jesus tanda hodo lakam dambah inna do tapi ngabetar hingo to si Petrus do Musa di hadapan Tuhan Yesus sebelum ayam berkokok engkau akan menyangkal aku 3 kali tutu maya kamanginang ala diboto di Tuhan Yesus do nebiaran rohani akasisian nai dak boto nasihabiarani apakah mereka takut untuk disiksa. Apakah mereka takut untuk karena kurangnya pengetahuan untuk memberitakan Injil? Apakah mereka juga takut untuk tidak diterima oleh dunia, apalagi keluarga? Imatong nagabisi parek kulhonoton ni kasih siarnay warna pejolma. Saya rongko aka na ini rumikot di bagasan uluna. Alay malutung peka songonya kamanginang dung di bawah Tuhan Yesus ima gabe tongmah di porahon ni Tuhan Yesus marhite ayat naon omana dido ayat 2 sahat rodi ari hasisisat na dung jolo dipatihi di banas sian marhite-hite ton di parbadia aka aposteli na pinilit nai dung salpu hapur suhon na tinaun nai di patandapot do diri na mangudu na sida marhite lantanda ima napata dari rahon napata ridahon na dirina tunasida lering ni opap turali dohot makatahon taringot tu harajaon di debatan di bohali do akasisiani di bohali alay paret dipatihi manang na dilarang ko dilarang Tuhan Yesus do akasisiani kamanginang na dilo ayat opati so na soja di meret nasida sian Jerusalem odo larangan na dito nahon ni Tuhan Yesus unang jomeret sian Jerusalem da ala dong gope baga-baga na pasahatol ko may tutu kasih sian nai ay matong na nang dohon ni Tuhan Yesus Kristus dan sebab pada saat ketika Yesus ditangkap di Taman Getsemani sosanga pe hata ni Tuhan Yesus mandok unang jomeret tamuda unang gumarserak unang jong songonon ay holat jaga mahamu yang mengatakan bahwasanya ketakutan berikutlah yang murid-murid Tuhan Yesus ini seakan-akan adong dosada naloh di rohanai ima di persuku-suku ni akasisianai tu Yesus sih pajongjongmu masonari ale Tuhan harajau ni di Israel wah sama pula suku ni akasisianai ati nian gabe tu kuno nian suku-suku ni nang di rohata wah sama songoni gabe lang universal ada yang ulang gabe nani buat di Israel itu Israel itu
haluauni neng dohonon namara asa unang hitsa manang unang be nakok naik Yesusi tu banua gicangi. Apakah mereka melarang atau mereka tidak siap atau mungkin mereka menjadi ingin bahwa Tuhan Yesus itu tetap memerintah, tetapi memerintahnya itu ada bersama-sama dengan mereka di dunia. Alai nungata bo Tuhan dan sakap ni jolma, sakap ni debasa dona sahut. Amang inang na di bagasan melalui Tuhan Yesus Kristus. Matong suku-suku ni Tuhan ni sisiannya itu Tuhan Yesus yang mengatakan menjadi ingin memulihkan kerajaan bagi bangsa Israel. Alai dohot sigap do Tuhan Yesus imandok bahwasanya ala naung heya do di bawah ni Tuhan Yesus rupani kepada murid-murid Tuhan Yesus selama mereka melayani akan tiba saatnya yang mengatakan bahwasanya begitu Tuhan Yesus menerima pertanyaan tersebut tang nagabi kecewa no Tuhan Yesus alaina patorakon jala paingoton ya kasih sianai dan rodi hamui umboto tahun namanang umbasna nabi nuhuni amaido guru di huasona samping namandok mai rupani supaya yang enggak usah terlalu berkeluh kesah murid ini tentang apa yang menjadi rencana Tuhan. Amolo nang di parhutu kasih sianai rupani anggo Yesus do Mesias. Amanginang mungkin kita akan lebih mudah untuk memahami Yesus itu adalah anak Allah. Yesus itu adalah juru selamat. Yesus itu adalah nak pinar baga-bagahon ni akka panurirang siang narobi. Tetapi bagi murid Yesus bukan mereka tidak percaya, bukan mereka ragu, tapi ketakutan itu ada sebab mereka hidup bersama-sama dan telah melihat bagaimana dunia menyiksa Yesus sampai kematiannya. Meskipun Yesus telah bangkit mengalahkan kematian, bukanlah menjadi hilang rasa traumatis kepada murid bahwasanya seonon nama ujungna hona mereka juga akan mendapatkan kena kecaman, mereka juga akan mendapat kena hukuman bahkan sampai dalam kematian. Molosoid songonido pe cara ni sisian Yesus lau mamarate memberitahon berita naudi nang karajaon debata tuduat portibion. Itu yang mereka takuti. Itu yang mereka takuti bahwasanya mereka menjaga nyawanya, mereka menjaga dirinya, mereka mementingkan egosentris dalam dirinya itu masih ada nang peotik. Amang inang odo naneng ni paingotong ni Yesus Muse molohatana namadok di ayat Uweli. Di bagaimana magabe tujuan ni si sian Yesus asa unang jolo meret sian Jerusalem berengom mujoa hisab tuban magijang alai jalan tujuan na ima asa gabe si tindangi do akan si sian Tuhan Yesus alai molotuk katana pe kamanginang di dok Tuhan Yesus hatana gabe si tindangi kumaha kamu di Yerusalem di sandok Judea doh di Samaria sahat rodi ujung ni tanahon. Wah sama pola dari orang Yesus Yerusalem, Judea, doh Samaria. Molo ikon dunia sahat dari tahun tu ujung ni Portibion, ujung bumi. Apa yang kita bayangkan namanya kalau misalnya dikatakan sampai ujung bumi, menyeluruh, dan kita menyeluruh tanpa terkecuali. Tetapi mengapa Yesus kalau memang tujuannya adalah sampai ke ujung bumi, kenapa Yesus menjelaskan Yerusalem? Mengapa Yesus mengingatkan Judea? Mengapa Yesus mengingatkan Samaria? Bukanlah penambahan redaksi alai arungko na bagas nei lapatan nei bahasa di payung Yesus kata guar ni hata hutai luati tu agasisiana aduh Yerusalem mulu nama lapatan Yerusalem Jeru kota damai. Inilah yang menjadi tempat pusat bagaimana murid-murid Yesus itu berkumpul bersama dibentuk. Inilah yang menjadi tempat bagaimana murid-murid Yesus itu diolah bersama-sama. Dan inilah yang menjadi tempat kantor pusat. Boy madokta dohonon di kantor pusat kerajaan Allah itu di Yerusalem karena disitulah terbentuknya banyak orang-orang menjadi percaya kepada Yesus di zaman ini. Namandok matang rupanya kamanginak molo di paingot Yesus gabe sitidangi kumahamu di Yerusalem. Berarti di rumah tempat mereka berada.
songuni maniak kita dohor dohita kamanginang gabe situ gabe anak doho guru ni debata bahira teh berarti dang dongan dah kita dak kue haro mardongan dohot anak doho guru teh walau hamu sokon latoras mardongan dohot anak kan kalau kita berbicara kepada anak ya kita juga harus melepaskan segala pangkat kita ini depan anak ya supaya menjadi temannya dan kita atau berarti imah kita sudah teh dongan di debata mah kita ada itu anak nah itu kita nama rabatan mereka manginang Theophilus ditujukan surat kepada Theophilus doa kedongan di debata nak kena mancalo barita yang jangan menjadi orang Kristen yang suka bengong menatap langit. Malu secara gesturna sehari-hari loh kita menatap langit ini. Kalau kita dapat sesuatu, kan malu lapatan melihat langit berarti kan bersyukur dan kita bersyukur. Jadi malu dong di kita akka napi dalehoni debata nang akka napi dalehoni akka donganta rupani pasti saya taruh kumauliate, saya taruh kumauliate. Nian malu di bagasan tangi apa kita taruh kumauliate tetap tuh hasahatane saya mamerengi do terus kita dompak gijang. Alani kita supaya tidak menjadi orang Kristen yang hanya bengong sampai diingati oleh malaikat-malaikat hama saya terus hamu mamerengi dompak gijang. Kenapa kita harus hanya terus menerima dan menerima? Kenapa kita tidak menjadi seorang yang pemberi dan kenapa kita hanya untuk menanti? Bukanlah kita adalah seseorang Kristen yang sudah mendapatkan berkatnya dari langit. Bukankah kita adalah orang Kristen yang memiliki tugas yang ada di depan mata, yang berarti di sini bahwasanya janganlah kita terlalu asik menunggu dan menanti berkat dari Tuhan. Janganlah kita terus meminta, terus meminta, memaksa Tuhan untuk memberikan berkat sesuai dengan apa yang kita minta. Karena berkat yang terbesar sudah kita terima. Karena berkat yang kita perlukan sudah Tuhan berikan. Alani jangan bengong dan jangan terus kita menengadah ke langit. Arong gobe tugas tak. Imaga besi tindangi bahita Yerusalem, Judea, Samaria, dohot sahat tu ujung di Portibion. Ima tugas tak. Menang saya terus kalau kita telah menerima berkat dari Tuhan, kiranya melalui pelayanan, melalui menjadi saksi Tuhan, kita juga dapat memberikan berkat kepada orang-orang di sekitar. Di bawah hamu do bahasa di warnai laut mati. Karena laut itu hanya menampung jumlah air yang datang dari 4 sungai. Tetapi Danau Galilea, Laut Galilea, mereka itu adalah laut yang terjernih. Itulah adalah suatu tempat karena berbagi arusnya dan kehidupan pun lebih ada di situ daripada di laut mati. Alani na parpudi hiam mau, nakika parpudi, unang jolo ondok-ondok kamuda. Laronggo kubain pumpasa dari kuti hari hanan naikon. Melobai lo samu majolo hujau nade. Boy lo samu nado. Ero, memangnya terkesan bahwasanya hari hana naik palingo tadi hari hana naik Tuhan Yesus nakabanginang banyak orang berpikir itu hanya hari biasa. Padahal hari ini itu adalah hari yang tidak kalah pentingnya dan besarnya. Sebab ini adalah suatu bukti Tuhan pergi kembali ke tempat surga untuk menyediakan jalan. Dialah jalan itu. Alani hatana parpudi habang mapilong si dua-dua. Tongam jalahudi parhabangna. Selamat hari hana naik Tuhan Yesus madihita saguhutna. Saya di pasu-pasu mahita di ganuk pulau ta. Amin. Martangiang mahita. Maulia tema Tuhan dihatam na bayi hutangyo kami. Jalan unga taruli hamil di Tuhan marhite saluhut na pinaradem di parngolon nami janu parsara-sara. Jalan marhite hatamona di Tuhan di paingat horo kami. Asa margogo jalan tugas rohanami di Tuhan gabe sitindangimu sahatu ujung ni Portibion. Alai ikon jumolo pai mahon nami baga-baga na binagahomu
kami jolma na porsia ali Tuhan. Ima tondi perbadiai na patahu kami ali Tuhan. Asa gabi sitindangi mo di manang dia pe kami meringana. Di pangot bodo kami ali Tuhan. Uhud gabi sitindangi mo di Jerusalem. Ima di bagas nami. Asa homa ali Tuhan na mangalihon habis ukon nang kapistaran na siya kuy lahu mangatusi hatam tarlumoy madohot dengan nami saripe tarlumoy madohot keluarga dakdana na pinalumihom mo di hami asa marides yan ni ali Tuhan gabi lam pajuh kenin gulur nami hataridaan itong di perbadia nami yang dirohan nami ali Tuhan na di idaon yang kadokpak kumaliang iman luat judiai asa marideli Tuhan gabelam sar barita nauli marhite aga pangulon nami natutup malutumpi orang akan makasokohon roha di hati unang gabi mangambat ulaw nami ari Tuhan gabi siti tangimu jala unang lehon di hami roha na parbiar ala hukuto hami do podo na badongan di hami marhite tondim na sinurum turu portibion lau mangapuri ma dohot mapargoyho kami mangulahon hatang mononung ali Tuhan saluhut nai dihulahu kami ali Tuhan asa sabma barita nauli tu ujung di Portibion Tuhan di batama nami na di manugijang di hari parningotan hana naik ni anakmu Yesus Kristus say marite oma gabelang kuikot amin no yangka na pambayanammu nang umurangi na ubidang kobe siani ali Tuhan nang di baradem ko tuhami saduhut na jolma manusia alai say totong ma paingot hami marite ton di perbadia pakoson rohanami manang hape namasa di ngulun nami ali Tuhan say unang tobiahaton hami merdida saduhutna alai ala rabdo todo hami makalukahon hari-hari parngulun nami jala homa ali Tuhan na tinuji dohot na sinumban di rohanami jala saya ajar-ajari mahami burupi mahami mangulahon hatami nang gabe sitindangimu sahat ujung ni Portibio om matangnya nami ari Tuhan jalo matangnya nami mangasahon kuarnya anakmu Yesus Kristus martangi yang kami tuho amin. Mari dewa kita telah disembah kita Bapak Filian. Bangaki,
Roma peliata tu ado pale debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Kijang hodo harorowani saluhut seleo-leo na dengan dohot na sal dibasa na mauliutus. Upasa kami masih nan lehon mitu kami pelian nami tuho. Sai jalo may gabewak na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pelianon patimbulhon harajamu di tonga-tonga di Huriam dohot di Portibion. Uhay marohanami marhite-hite tondim. Asalamu tadahami godang ni selehon-lehon mitu kami. Asalam gir-gir kami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asangapon doho tamulia madihoro di saleleng nileleng ba. Namaras di roha do hamin waing ala naumonang ko jala di babangkit debata ho gabe raja di atas ni saluhut. Halongangan do sude dalamu ay di patutoru ho dirim tuturu ni saluhut. Alai gabe tubimbu do ho sian sasude jala maruli goar. Asalopit saluhut ulu ni tot lau marsomba tu ho jala ganup pamangan marhatopotan hodo Tuhan. Maulate marohanami tuho ala nang diukap ho dalam tu Banua Kijang gabe situan di malip ho nang mangudihon hami tu debata sai pasu-pasu mahuriam na maringanan do pedi hasyanganom pai mamarpungu hami tu lampungu sai pasau mabaga-bagam tu aga suruanmu lehon tu nasida sahala do tagogohon sian Banua Kijangi asamar mulia guarmu di Portibion sai ajari maka partohonan di huriam asa hombar tuloman di roham aka aturan pamisangon dohot panugunugon na niaturhon ni nasida di Huriam. Say gonggome jala paretay mahuriam di tanoon. Asalam rarat jala monang Huriami. Lehon hapistaran sian Banua Kijang tuaka induk nami tuaka padita guru dohot tuaka situa. Asalam maraturan Huriam di tanoon. Say pajong jong harajaumu di bagas rohanami. Asam kiras di roha kami mangoloi dohot mangyutokko. Pahot marohanami tuho. Asa huha tidakon hami mangolu manang mate pe hami odo Tuhan nami sai payan mahatam do hutame di Huriam asa huingot hami dada hasyangonon inganan nami alai Banua Kijang di Lampung bido sai ramoti ma na manggungkomi hami dohot raja dohot suruan na pinabakitna lehon tuna sida habistaran sian Banua Kijang dohot unduk di roha asa dohot na sida mangodoi paretam pasu-pasu masa luhut perpumani hala Kristen sai homa dongan nasida jupang marpungu di gereja di parsikolaan nang pedibagas nasida be sai lam lokangi ma sian rohanami dosa dohot sude na pasoraton hami di asyanganon asala manungun hami pai maun harorom mangalap hami tu Lampung ni amai amen ale aman hami na di Banua Kijang sai binarbadia maguarmu sai Roma harajaumu sai sau malomoni roham di balatongon songon na di Banua Kijang lehon na tuhami sadadian pangaduan siap hari sesama dosa nami songon panisan nami di dosa di dongan namar dosa tuhami unang hami dogi hontu pangunjunang palua mahami siang pangagu
Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana minaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur honma damena tuton tim.